¿Ah? ¿Qué carajo es eso? ¡Niños! ¡Llegó el lechero! ¡Te voy a hacer cagar con tu madre! ¡Te pillo en la calle! ¡Ay, divino! ¡Deja de hacerte el difícil y besame, besame! ¡Volvé para acá, carajo! Podría volverme más blanco. ¿Ah? ¡Ya noto el privilegio! ¡Sí! ¡Sí! ¡Hijo de tu puta madre! ¡Estoy mamadísimo! ¡Mira, mira, mira, mira qué músculo! ¡Te doy otro mazo! ¡Ven para acá, conchetumare! ¡Al orto! Mira bien, hijo de tu puta madre. Soy Mencho, güey. Relaja tu puta gente a la verga. Soy Mencho, güey. Relaja tu puta... Solo mírate. ¿Quién tendría la piel de color azul? ¡Me cago en la puta! ¡Ven para acá, conchetumare! ¡Te masacro, un varado culiao! ¡Te pillo en la calle! Ven a por mí, a ver si te atreves, hombre, ven a por mí, que te...